מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף לג עמוד א'. לאמיר נעמען דף לב עמוד ב', די לעצטע פיר שורות. תנו רבנן, נשרו רוב עליו. דאס הייסט מיר רעדן דא ווייטער פונעם הדס. די הדס האבן מיר געזאגט האט איין שפעציעליקייט אין זיך, חוץ וואס מען האט שוין געזאגט, טעם העצים ופרי שווה, ס'דעקט צו דאס גאנצע העלצל. איין וויכטיגע זאך איז אז ס'מוז זיין עבות, ס'מוז זיין אויסזען ווי געפלאכטן, דאס הייסט די בלעטלעך ליגן איינס אויפן צווייטן, און האבן געזאגט אז אויף יעדע level, לאמיר דאס רופן level, ליגן דארטן דריי בלעטלעך, און דאס מאכט ס'זאל אויסזען ווי עבות ווי געפלאכטן, מ'האט געזאגט ווי א chain, ווי א קייטל וואס איינס ליגט אויפן צווייטן. דאס איז געווען די שפעציעלע מעלה פונעם הדס. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי יעצט, תנו רבנן, נשרו רוב עליו, וואס איז אז איך האב מיין הדס, און רוב פון די בלעטלעך זענען אראפגעפאלן, ונשתייר בו מיעוט, יא עס איז געבליבן עפעס, אבער די מיעוט איז געבליבן דארטן, זאגט מיר די ברייתא כשר ס'איז כשר, אבער בלבד שתהא עבותו קיימת, די אייגנשאפט אז ס'איז געפלאכטן, דאס מוז בלייבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, הא גופא קשיא, איין מינוט, וואס דו זאגסט מיר דא איז דאך א סתירה אין זיך אליינס. אמרת ערשט זאגסטו מיר נשרו רוב עליו כשר, אויב רוב זענען אראפגעפאלן איז דאס כשר. והדר תני, און שפעטער זאגסטו מיר, אבער איך פארלאנג נאך איין תנאי, ובלבד שתהא עבותו קיימת. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, כיוון דנטרי להו תרי, די מינוט וואס צוויי פון דריי פאלן אראפ, עבות היכי משכחת לה, וויאזוי ווילסטו יעצט זאל זיין נאך אלץ עבות? ווי ווילסטו עס זאל זיין געפלאכטן? אז איך האב דריי אויף יעדע level, און דא און דארטן פאלט עפעס ארויס, נו, קען איך נאך זאגן, דאס הייסט געפלאכטן, ס'איז א כשר'ע הדס. אבער אויב רוב עלים פאלן אראפ, דאס הייסט צוויי פון דריי פאלן אראפ, און זאגסט מיר ס'נאך אלץ כשר, אבער בלבד מאך זיכער ס'בלייבט דארטן געפלאכטן. ס'קען נישט בלייבן געפלאכטן, דאס איז א סתירה אין זיך אליינס. און פארדעם וויל די גמרא פארשטיין, וואס זאגט מיר דא די ברייתא? אמר אביי איז אביי מסביר, משכחת לה באתא מצראה. און אויף דעם ברענגט רש"י צוויי פשטים וואס דאס מיינט מצראה. אדער עס מיינט אן הדס וואס וואקסט ביי די סוף פונעם פעלד, דארט איז דא מער פלאץ פאר די הדסים צו וואקסן, אדער עס מיינט פון מצרים. און וואס איז שפעציעל מיט די סארטן הדסים? זאגט די גמרא, דקיימי שבעה שבעה בחד קינא. דארטן וואקסן אסאך מער בלעטלעך, ס'וואקסן זיבן בלעטלעך אויף יעדע level. און אויף דעם שמועסט די גמרא אויס און זאגט די גמרא אזוי, ווען איך האב דיר געזאגט אז רוב עלין קענען אראפפאלן, ובלבד זאל איבערבלייבן אז ס'איז נאך אלץ געפלאכטן, רעדט מען פון דעם הדס, ווייל דכי נטרי ארבעה, אפילו אויב רוב, דאס הייסט פיר פאלן אראפ, פשו להו תלת בלייב איך נאך אלץ מיט דריי, און אויב אזוי קומט אויס איך בלייב מיט דריי, געפלאכטן האב איך, און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, דאס איז כשר, דאס קענסטו גיין נוצן. אמר אביי, טענה'ט אביי איין מינוט, שמע מינה האי אתא מצראה כשר להושענא, דאס הייסט איך זעה פון דעם אז די סארטן הדסים, לכאו' דאס גייט נאר לפי די צווייטע פשט, די אתא די הדס וואס קומט פון מצרים דאס איז כשר פארן לולב. און אויף דעם זאגט די גמרא יא, פשיטא וואס איז די גרויסע חידוש? יא טאקע, די ברייתא זאגט מיר ס'איז כשר, און נישט נאר ס'איז כשר אפילו רוב פאלן אראפ קען איך עס ווייטער נוצן, קומסטו מיר יעצט זאגט אה, שמע מינה איך זעה פון דעם דאס איז א כשר הדס. וואס זאל זיין פאלש דערמיט? פשיטא, וואס איז די פראבלעם דערמיט? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, הואיל ואית ליה שם לווי לא מתקשיא, וויבאלד ס'האט דאך נאך עפעס א nickname צו דעם, ס'האט נאך עפעס א נאמען, דאס הייסט נישט סתם הדס, ס'איז הדס מצראה, עס קומט פון מצרים, האט עפעס נאך א נאמען, וואלט איך געהאט א צד צו מיינען, אזוי האט מען שוין געהאט געשמועסט לגבי מרור די זעלבע דין, אז ס'האט עפעס א nickname וואלט עס געקענט זיין א פראבלעם. קא משמע לן זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן דאס איז א כשר'ע הדס. פרעגט די גמרא ואימא הכי נמי, אפשר טאקע, איין מינוט כ'האב נישט געקלערט פון דעם, אפשר טאקע יעצט וואס דו ביסט מיר מעורר אז ס'איז דא נאך עפעס א נאמען דערצו, אפשר איז דאס טאקע א פראבלעם, מ'זעט די פסוק אין יחזקאל זאגט אונז, ס'מוז זיין א הדס, און הדס מיינט אפשר נאר ווען ס'ווערט אנגערופן הדס אליינס, אויב ס'ווערט אנגערופן הדס מצראה אפשר איז דאס טאקע א פראבלעם. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, עץ עבות אמר רחמנא מכל מקום. ווען מען קוקט אריין די תורה, און די תורה זאגט גיי נעמען הדסים, נוצט די תורה נישט די לשון הדס. די תורה זאגט דיר נאר וואס די character פון דעם איז. וואס איז דאס? עץ עבות. און פאר דעם דאס איז טאקע עבות, דאס איז צוגעדעקט, דאס האט אלע מעלות פון די הדס, איז זאלסטו וויסן קען איך טאקע נוצן דעם סארט הדס, אפילו עס קומט פון מצרים, אפילו עס האט נאך א נאמען, איז דאס כשר. און נישט נאר עס איז כשר, אפילו רוב עלים פאלן אראפ און איך בלייב נאר מיט דריי, איז דאס ווייטער א כשר'ע הדס. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, יבשו רוב עליו, אויב רוב פון די בלעטלעך פונעם הדס האבן זיך אויסגעטריקנט, ונשארו בו שלושה בדי עלילחין, אבער דריי בלעטלעך זענען נאך געבליבן ווייך, זענען געבליבן פריש, זאלסטו וויסן כשר, דאס איז א כשר'ע הדס. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, ובראש כל אחד ואחד. ווי דארף זיין די פרישע? דאס איז נישט ערגעץ אינמיטן. דער אויסגעטריקענטע הדס איז א פראבלעם פון הדר. יעצט ווי קען איך קוקן אויף די הדס איז עס יא הדר צו נישט? ווענדט זיך, איך קוק אויף אויבן, אויב פון גאנץ אויבן זעה איך נאך דארטן די פרישע בלעטלעך, האט עס נאך א דין פון הדר, קען איך עס נוצן. אויב אבער די פרישע בלעטלעך זענען ערגעץ אינמיטן, אויף דעם זאלסטו וויסן דאס טויגט נישט, דאס פאלט נישט אריין אין הדר, און אזא סארט הדס איז פסול צו גיין נוצן. האט מען געהאט אין די משנה געלערנט נקדם ראשו, דאס קעפעלע פונעם הדס האט זיך אפגעבראכן, זאגט אוודאי די משנה, פסול דאס איז א פסול'ע הדס. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תני עולא בר חיננא, נקדם ראשו ועלתה בו תמרה, כשר. אז איך האב דא געהאט א אפגעבראכענע הדס, יעצט פון אויבן איז צוגעוואקסן א תמרה, עפעס אזא סארט בערי וואס וואקסט פון אויבן, אנדערע זאגן ס'נישט דא אזא סארט זאך, נאר וואס ס'מיינט היינט זעט מען נישט אזא זאך, נאר ס'מיינט ס'ביסל האט זיך צוריק אנגעהויבן צו וואקסן דעם שטעקן פון אויבן, על כל פנים, ווי ס'האט זיך צובראכן, דאס איז געווארן מסודר יעצט, אדער ווייל עפעס איז צוגעוואקסן, די שטעקן האט צוריק אנגעהויבן צו וואקסן, וואס די מעשה זאל נאר זיין, זאגט עולא בר חיננא, כשר, דאס איז א כשר'ע הדס. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בעי רבי ירמי', קומט רבי ירמי' מיט אזא סארט שאלה, נקדם ראשו מערב יום טוב, דער מענטש האט געהאט זיין הדס, ערב יום טוב דאס איז געווען א פסול'ע הדס, ס'איז געווען אפגעהאקט, אבער ער נעמט דעם הדס און ער בינדט עס אריין א חלק פון זיין לולב, איז דאס יעצט געווארן א חלק פון די מצוה. איז יעצט ועלתה בו תמרה ביום טוב, קומט ער יעצט יום טוב, און ער זעט אויף יום טוב, איין מינוט, עלתה בו תמרה, די חלק וואס איז געווען צעבראכן איז יעצט פארראכטן געווארן, די אפגעבראכן איז מער נישט אפגעבראכן, ס'איז עלתה בו תמרה, און יעצט לכאו' דאס איז א כשר'ע הדס, פרייט ער זיך, אה, יעצט קען איך גיין שאקלען מיט דעם ד ד קען איך עס שאקלן לולב. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאי, וואס איז די הלכה יעצט? לאמיר נאכאמאל אריינקלערן. ערב יום טוב ווען דאס איז געווארן א חלק פון די מצוה איז דאס געווען פסול, ווייל ס'איז געווען נקדם ראשו. יעצט אויף יום טוב ווען איך קום שאקלן, זע איך איין מינוט דאס איז א כשר הדס, ס'האט זיך פארראכטן. קען איך עס יעצט גיין נוצן? קען איך גיין שאקלן מיט דעם לולב אדער נישט? און וואס איז די קלער דא? שמועסט די גמרא אויס, זאגט די גמרא אזוי, די שאלה איז, יש דיחוי אצל מצוות או לא. זאג איך א מצוה וואס איז אמאל געווען אויס מצוה, די הדס וואס איז געווארן א מצוה בשעת איך האב עס געבינדן איז דאך געווען פסול, און פאר דעם זאג איך יש דיחוי אצל מצוות, דאס איז געווען פסול, בלייבט עס פסול לעולם ועד, ס'קען זיך קיינמאל נישט פאררעכטן, אפילו מארגן וואקסט צו עפעס א זאך אויף דעם, אבער וויבאלד ס'איז איינמאל געווען אפגעשטופט, יש דיחוי אצל מצוות, זאג דו בלייבסט אפגעשטופט, פאר דיר ביסט געענדיגט, איך קען דיך קיינמאל נישט גיין פאררעכטן. אדער זאג איך ניין, אין דיחוי אצל מצוות. בשעת מעשה ווען דו ביסט צובראכן, ווען בשעת מעשה ווען ס'פעלט דיר עפעס פון אויבן, אוודאי דעמאלטס קען איך עס נישט גיין נוצן, אבער די מינוט וואס די פראבלעם גייט אוועק, ווייל עלתה בו תמרה, אוודאי מארגן קען איך עס גיין נוצן. דאס איז די שאלה דא, יש דיחוי זאג איך איינמאל ס'איז אפגעשטופט געווארן דאס איז עס, אדער זאג איך ניין, אין דיחוי, אוודאי ווילאנג דו ביסט פסול ביסטו פסול, אבער אויב ס'האט זיך פארראכטן, קען איך עס גיין נוצן. יעצט רש"י שמועסט שוין אויס און רש"י זאגט, ווי זעה איך דעם גאנצן געדאנק, יש דיחוי, אין דיחוי? בעצם דאס קומט פון קרבנות. אז איך האב א קרבן, וואס לכתחילה איז געווען okay, איך האב עס אנגעהויבן צו מקריב זיין, און שפעטער געשען עפעס א פסול דערמיט, ווי לאמיר זאגן, איך האב די שעיר לשם, שעיר לעזאזל. מיין שעיר לשם, איך האב אנגעהויבן צו מאכן די עבודה, שפעטער וואס איז געשען מיט דעם שעיר לעזאזל, ער איז געווארן פארלוירן, ער איז געווארן פסול, וואס זאל עס זיין די מעשה? פעלט יעצט דעם שעיר לשם דעם צווייטן חלק. דאס הייסט ער איז געווארן אפגעשטופט יעצט. ווען איך זאל ברענגען נאך א שעיר לשם, נאך א שעיר לעזאזל, איך פאררעכט דעם פראבלעם, זאג איך יעצט אה, קען איך אים גיין ווייטער נוצן, אדער זאג איך ניין, דיחוי, ער איז געווארן אפגעשטופט, ער איז שוין מער נישט ראוי פאר א קרבן, און אויב אזוי זיין אפגעשטופט בלייבט פאר אייביג. דאס איז דא די קלער. און דאס איז קלאר דארטן ביי קרבנות, זאג איך יש דיחוי אצל מצוות. די מינוט וואס איז געווארן אפגעשטופט איז דאס אפגעשטופט און דאס איז עס. נאר דא ביי general מצוות, ווי למשל מיין הדס, זאג איך יש דיחוי אצל מצוות, אדער זאג איך ניין אין דיחוי אצל מצוות. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ותשהוט ליה מהא דתנן, לכאורה די שאלה וואס דו האסט דא, קען איך האב איך א משנה, וואס פון דארטן קען איך פארענטפערן דיין שאלה. זאגט ער אזוי, אונז האבן געלערנט אין די משנה זאגט אונז, כסהו ונתגלה, די מצוה פון כיסוי הדם, די מצוה פון כיסוי הדם איז ביי אז איך שעכט א חיה, איך שעכט א עוף, דארף איך נעמען דאס בלוט, נאכדעם וואס איך האב עס געשאכטן דארף איך עס צודעקן מיט ערד. יעצט וואס איז געשען איז כסהו, דער מענטש האט געטון די מצוה, ונתגלה, געקומען א ווינט, האט עס צוריק אויפגעבלאזן, און יעצט ליגט אלעס דא איז צוריק עקספאוזד. זאגט מיר די משנה פטור מלכסות, דארפסט עס נישט גיין צודעקן נאכאמאל, ס'איז געווארן צוגעדעקט איינמאל, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, דו מוזט טון דיינס, האסט עס געטון איינמאל, איז די זאך ערלעדיגט. וואס איז אבער כסהו הרוח? ער האט קיינמאל נישט געמאכט קיין כיסוי הדם. די דם ליגט דארט אויפן ערד, ס'איז געווען דארט אביסל ערד, איז געקומען די ווינט האט עס צוגעדעקט. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן חייב לכסות, יא, יעצט דארפסטו שוין יא גיין צודעקן. ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, האט רבה בר בר חנה מסביר געווען די משנה, און ער זאגט אזוי בשם רבי יוחנן. דאס וואס איך האב דיר געזאגט אז די ווינט דעקט עס צו, דארפסטו עס גיין צודעקן, לא שנו אלא שחזר ונתגלה. די משנה מיינט נאר צו זאגן, אין א פאל וואס די ווינט האט עס צוגעדעקט, שפעטער איז עס צוריק געווארן אויפגעדעקט, דעמאלס דארפסטו עס גיין צודעקן. אבל לא חזר ונתגלה, אבער אויב די ווינט האט עס צוגעדעקט, און ס'איז געבליבן צוגעדעקט, דעמאלס פטור מלכסות, דארפסטו עס נישט גיין יעצט גיין צודעקן. דאס איז געווען די משנה, דאס איז געווען די הסבר ווי רבה בר בר חנה האט עס געגעבן בשם רבי יוחנן. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, והוינן בה. לאמיר אריינקלערן אין דעם, לאמיר דאס אביסל פארשטיין. כי חזר ונתגלה, אמאי חייב לכסות? אויב האט זיך צוריק אויפגעעפנט, פארוואס מוז איך עס גיין יעצט צודעקן? די ווינט האט עס צוגעדעקט לכתחילה. ס'איז געווארן צוריק אויפגעדעקט, זאגסטו מיר איין מינוט, וויבאלד די ערשטע מאל האסטו עס נישט אליינס צוגעדעקט, די ווינט האט עס צוגעדעקט, מוזטו יעצט גיין נאכדעם וואס ס'האט זיך צוריק אויפגעדעקט, גיי עס צוריק צודעקן. און אויף דעם פרעגט מען איין מינוט, כי חזר ונתגלה אמאי חייב לכסות, פארוואס מוז איך יעצט גיין נאכאמאל צודעקן? הואיל ואידחי אידחי, לכאורה, דאס איז שוין געווארן אפגעשטופט, דער דם דא אויפן ערד איז איינמאל געווען צוגעדעקט, יא טאקע נישט דורך מיר דורכן ווינט, אבער איינמאל ס'איז געמאכט געווארן איז געמאכט געווארן. פארוואס זאל איך יעצט מוזן נאכדעם עס נאכאמאל גיין צודעקן? ואמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, אה דו ווייסט פארוואס? ווייל זאת אומרת אין דיחוי אצל מצוות. זעה איך דאך פון דא, די משנה האט געהאלטן אין דיחוי אצל מצוות, די מצוה ווערט נישט אפגעשטופט פאר אייביג, ווילאנג די ווינט האט עס צוגעדעקט און ס'איז צוגעדעקט, אקעי יעצט קען איך גארנישט טון, איז די מצוה געווארן אפגעשטופט. אבער די מינוט וואס ס'האט זיך צוריק אויפגעעפנט, איז די מצוה דא ווייטער צוריק, ווייל איך האב עס נאך קיינמאל נישט אליינס צוגעדעקט, אויב אזוי גיי עס יעצט צודעקן. זע איך דאך פון דעם, אין דיחוי אצל מצוות, די מצוה ווערט נישט אוועקגעשטופט ווייל ס'איז געווען טעמפארערי אדער א שטיק צייט וואס איך האב נישט געקענט מקיים זיין די מצוה. בשעת מעשה ווען די ווינט האט עס צוגעדעקט ביסטו גערעכט דעמאלס טאקע איז עס טעמפארערי אויס מצוה, אבער יעצט ווען ס'דעקט זיך צוריק אויף, גיי און מאך די מצוה. איי ס'איז געווען א שטיק צייט וואס די מצוה איז געווארן אפגעשטופט? יא, אבער אין דיחוי אצל מצוות. און אויב אזוי זאגט די גמרא. דו האסט דא א שאלה ביי אונזער הדס, קען איך עס גיין נוצן צומארגנס נאכדעם וואס ס'איז צוריק אויפגעוואקסן דארטן די תמרה, קען איך עס נוצן? לערן פון דארטן, אין דיחוי אצל מצוות, אין הכי נמי די הדס איז געווען טאקע א פראבלעם ווילאנג ס'איז נישט געווען עלתה בו תמרה, אבער יעצט ווען איך קום אינדערפרי און איך זע אז עלתה בו תמרה, אפילו נעכטן איז נישט געווען גוט, יעצט זאל עס זיין גוט, ווייל אין דיחוי אצל מצוות. די פאקט אז ס'איז געווען אפגעשטופט איין מאל מיינט נישט אז דאס איז פארלוירן פאר אייביג. ווילאנג ס'איז געווען אפגעהאקט קען איך עס נישט נוצן, ס'איז געווארן פארראכטן יעצט קען איך עס נוצן, אין דיחוי אצל מצוות. און אויב אזוי וואס איז דא געווען דא דיין שאלה, צו קען איך קומען נעקסטן טאג און גיין נוצן די הדס? לערן פון כיסוי הדם אז יא, אין דיחוי אצל מצוות און דו קענסט עס גיין נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דרב פפא גופיה מיבעי ליה, רב פפא איז נישט קיין סטעיטמענט וואס ער זאגט, אה זעסטו דאך דארטן פון דארטן אז אין דיחוי אצל מצוות, ניין, זאגט די גמרא ניין דרב פפא גופיה מיבעי ליה, מיפשט פשיט ליה דאין דיחוי אצל מצוות, ווען די משנה האט מיר געזאגט איך גיי עס נאכאמאל צודעקן נאכדעם וואס די ווינט האט עס געמאכט, מיינט דאס ווייל אין דיחוי אצל מצוות, לא שנא לקולא לא שנא לחומרא. או דילמא ספוקי מספקא ליה, ולחומרא אמרינן ולקולא לא אמרינן. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. זאגט ער אזוי, ווען די משנה זאגט מיר, גיי נאכאמאל צודעקן נאכדעם וואס די ווינט האט עס געמאכט, איז דאס נישט ווייל די משנה האט קלאר געוואוסט אין דיחוי אצל מצוות. די משנה האט געהאט א קלער, אפשר זאג איך אין דיחוי אצל מצוות. און אויב אזוי קומט אויס די בלוט איז קיינמאל נישט געווארן צוגעדעקט. איז פאר דעם לחומרא זאג איך דיר, רבי איד גיי נאכאמאל, דעק עס נאכאמאל צו. איך ווייס ס'איז געווען א שטיק צייט וואס מ'האט עס נישט געדארפט מאכן כיסוי הדם ווייל די ווינט האט עס שוין געהאט צוגעדעקט, אבער יעצט וואס ס'איז צוריק געווארן אנטפלעקט, יעצט וואס ס'איז צוריק אפן, קען דאך זיין אז אין דיחוי אצל מצוות, סאו די אפגעשטופטע צייט וואס איז געווען דא מאכט נישט קאליע. די בלוט איז קיינמאל נישט געווארן פיזיקלי צוגעדעקט דורך א מענטש, אויב אזוי לחומרא הייס איך דיר גיי עס יעצט מאכן. צו זאגן אז די זעלבע זאך איז ביי אונז לולב, און די הדס זאל איך קענען נוצן יעצט, מאכט א מורא'דיגע קולא. און פאר דעם קען זיין דווקא ווען ס'קומט ארויס א חומרא, ווי גיין נאכמאל צודעקן, גיין מאכן נאכמאל כיסוי הדם, דארטן זאגט מיר די משנה, אין דיחוי אצל מצוות, טו עס איבער, חומרא. אבער אויב וויל איך דאס אריבערנעמען צו לולב, און זאגן ביי מיין עס ביי מיין הדס, אפשר דא איז אנדערשט, ווייל דא אויב זאג איך אין דיחוי אצל מצוות, קומט ארויס א קולא, אז איך זאג יא ס'איז טאקע געווען דא א הדס וואס איז געווען פסול, אבער יעצט איז עס געווארן okay, אה דו קענסט עס נוצן. דאס הייסט אויב זאג איך אין דיחוי, איז דאס א קולא. און קען זיין לקולא זאג איך נישט דאס. און פאר דעם דווקא ווען עס קומט ארויס א חומרא ווי ביי כיסוי הדם זאג איך אה, אין דיחוי גיי עס מאכן נאכאמאל. אבער ביי הדס אפשר זאג איך יא, יש דיחוי, גיי עס נישט נוצן, ווייל דאס וואלט געווען די חומרא. גיין זאגן אין דיחוי אצל מצוות ביי הדס, קומט אויס א קולא אז איך מעג עס גיין איבערנוצן. און פאר דעם זאגט די גמרא צו גיין לערנען פון די משנה קען איך נישט. נישט נאר אז איך קען נישט, ווייל קען זיין די איינציגסטע סיבה פארוואס די משנה האט געהאלטן מוזט מאכן נאכאמאל כיסוי הדם, און איך זאג אין דיחוי דאס איז נאר ווייל ס'איז א חומרא, אבער לקולא קען איך דאס נישט זאגן. און פאר דעם ווען רב פפא רעדט דארט אין די משנה, איז רב פפא כאילו בדרך שאלה. און לאמיר צוריק גיין צו רב פפא, ואמר רב פפא, זאת אומרת אין דיחוי אצל מצוות? כאילו אין א question mark. ער פרעגט אויפן משנה, איז די משנה טאקע א ראיה? אדער ניין די משנה איז פשוט געווען ווייל די משנה האט נישט געוואוסט האבן געזאגט ווייסט וואס לחומרא מאך עס איבער. און פאר דעם איז אונזערע שאלה צוריק אין א גוטע שאלה. אז איך האב דא געהאט די הדס, און די הדס איז געווען פסול, יעצט איז געקומען יום טוב און פרי איז עס געווארן כשר, זאג איך אין דיחוי אצל מצוות, okay טאקע עס איז נישט געווען כשר אבער יעצט איז עס צוריק okay און איך קען עס נוצן, אדער זאג איך ניין יש דיחוי און אויב אזוי קענסטו עס נישט נוצן, איך דארף מחמיר זיין אויף דיך. און דאס איז געווען טאקע די שאלה, און אויף דעם זאגט גמרא תיקו, קיין קלארע תשובה אויף דעם האבן מיר נישט. זאגט די גמרא, לימא כתנאי, לכאורה די שמועס וואס מען האט דא, צו יש דיחוי אצל מצוות, זאג איך נישט דיחוי אצל מצוות, וואס טוט זיך דא? האט מען געזאגט תיקו מען ווייסט נישט, זאגט די גמרא לכאורה דאס איז מחלוקת תנאים, פארוואס? לאמיר אנקוקן די מחלוקת דא. עבר וליקטן, א מענטש האט געהאט זיינע הדסים, און אויף די הדסים איז זיך געווען אזעלכע קליינע berries, דאס הייסט דאס האט גע'פסל'ט מיין הדס. איז ער געקומען אויף יום טוב אינדערפרי, און האט עס אראפגענומען. יעצט לאמיר פארשטיין, די מינוט וואס יום טוב קומט דא אריין, לכולי עלמא איז דאס געווארן א חפץ של מצוה, דאס איז געווארן א חלק פון די מצוה, אבער למעשה איז עס פסול, ווייל ס'איז דא אויף דעם די קליינע berries. קומט ער יום טוב אינדערפרי, און ער פאררעכט עס, ער נעמט עס אראפ. מעג ער דאס טון? ניין אוודאי נישט, עס איז דרבנן מתקן מנא. פיין. אבער למעשה האט ער עס יא געטון. וואס די הלכה? זאגט ער מיר אזוי, עבר וליקטן, פסול, דברי רבי אליעזר בן צדוק. זאגט רבי אליעזר בן צדוק, אה, ס'איז פסול. וחכמים מכשירין, חכמים זאגן ניין, פארוואס נישט? יעצט איז עס א כשר'ע הדס, אויב אזוי יעצט קענסטו עס גיין נוצן. איז האט די גמרא פארשטאנען אזוי, וואס קען דא זיין די מחלוקת צווישן זיי, כשר, פסול, לכאורה איין זאך וואס איך קען זעהן איז, א שאלה אין תעשה ולא מן העשוי. איך האב דא א געבינדענע סעט, די מינוט וואס איך האב דא אראפגעשלעפט מיינע טרויבעלעך, ווערט עס אויף איינמאל כשר, איז דאס אפשר א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין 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 ניין, גלייך זאג איך דיר דאס קען נישט זיין דא די שאלה. ווייל דכולי עלמא לולב אין צריך אגוד. יעדער איינער האלט, ס'נישט דא קיין אגוד, ס'נישט דא קיין מעשה וואס איך דארף דא טון, כדי צו בכלל האבן א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. און נאך מער, ואם תמצא לומר צריך אגוד, אפילו עסטו וועלן זאגן, מ'דארף יא האבן אגוד, לא ילפינן לולב מסוכה דכתיב בה תעשה ולא מן העשוי. די לולב שטייט דאך נערגעץ נישט אז מען מוז האבן א דין פון תעשה. ביי סוכה שטייט אין פסוק חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים. דארטן דא א דין פון תעשה. דאס איז דווקא ביי א סוכה. אבער איך לערן עס נישט אריבער צו לולב. און אויב אזוי ביי לולב אפילו עסטו וועלן זאגן צריך אגוד מען דארף טון עפעס א מעשה, אבער די דיני תעשה ולא מן העשוי איז נישט דא. און אויב אזוי אז איך האב דא א מחלוקת צו איך קען גיין נוצן אזא סארט הדס די מינוט וואס איך האב אראפגענומען די טרויבעלעך צו נישט, מאי לאו בהא קמיפלגי, לכאורה איז דא איין וועג ווי איך קען דא מסביר זיין. די מאן דפסיל דער וואס האלט ס'איז פסול, סבר אמרינן יש דיחוי אצל מצוות, האלט ער אז יש דיחוי אצל מצוות, היות ווען יום טוב איז אריינגעקומען איז לכולי עלמא געווארן דער הדס א חלק פון א מצוה, און למעשה איז עס געווארן פסול ווייל עס האט דאך טרויבעלעך אויף דעם. איז דאס געווארן אפגעשטופט, איז אפילו ווען איך קום אינדערפרי און איך גיי עס אראפנעמען, יא אבער ס'איז איינמאל געווען אפגעשטופט, בלייבט עס אפגעשטופט, און פאר דעם זאגט רבי אלעזר בר צדוק, אפילו ביסט אראפגעגאנגען, האסט האסט עובר געווען, האסט אראפגענומען, ס'וועט נישט העלפן, יש דיחוי אצל מצוות, ס'איז געווארן פסול איינמאל בלייבט עס פסול אויף אייביג. מה שאין כן חכמים, ומאן דמכשיר סבר, לא אמרינן יש דיחוי אצל מצוות. און פאר דעם זאגן זיי, אה יעצט האסטו עס גע'כשר'ט, איך ווייס ס'איז גע'כשר'ט געווארן באיסור, אבער ס'איז דאך נאר איסור דרבנן, קען איך דאס נישט רופן א מצוה הבאה בעבירה, און אויב אזוי קען איך דאס גיין נוצן, איז עס כשר, קען איך עס נוצן פאר מיין ד' מינים. איז וויל די גמרא זאגן, די שאלה וואס מען האט פריער געהאט, צו יש דיחוי אצל מצוות צו נישט, לכאו' דאס איז א מחלוקת צווישן רבי אלעזר בן צדוק מיט חכמים, און לכאו' דאס איז ממש וואס מיר דארפן דא האבן. און אויף דעם זאגט די גמרא לא, דכולי עלמא לא אמרינן יש דיחוי אצל מצוות. לעולם קען איך דיר זאגן, יעדער איינער האלט, די פאקט אז ס'איז געווען איינמאל אפגעשטופט, מיינט נישט אז ס'בלייבט פאר אסור פאר אייביג. לכאו' קען איך דיר זאגן דכולי עלמא לא אמרינן יש דיחוי אצל מצוות, און אז איך קען עס נוצן, בעצם וואלט עס געווען אקעי, מטעם די סארט שאלה. נאר דא וועל איך דיר מסביר זיין, וואס דו האסט געזאגט אין די הוה אמינא דאס איז נישט דא די מחלוקת, אט דאס איז דא די מחלוקת. והכא במילף לולב מסוכה קמיפלגי. דא האב איך א קלער, שטעל איך צו לולב צו סוכות צו נישט? מר סבר ילפינן לולב מסוכה. רבי אלעזר ברבי צדוק גייט האלטן, איך לערן אויס לולב פון סוכה. און פאר דעם אזוי ווי ביי סוכה איז דא א דין פון תעשה ולא מן העשוי, איז דא אויך דא א דין פון תעשה ולא מן העשוי. יעצט ווען דו האסט דא אריינגעלייגט דעם הדס, און ס'איז געווען געבינדן צוזאמען, און יעצט קומסטו אראפשלעפן, האסטו א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. זאגט רבי אלעזר ברבי צדוק, אנטשולדיגט, דאס איז פסול. ומר סבר לא ילפינן לולב מסוכה, מה שאין כן חכמים זאגן ניין, לא ילפינן. פאר דעם איז נישט דא קיין פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. אויב אזוי האסטו אראפגענומען, כ'ווייס ס'איז געווען באיסור, אבער ס'נאר דרבנן, אויב אזוי ווייסטו וואס, איז דאס ווייטער כשר. ואיבעית אימא, און די גמרא מאכט עס נאך אביסל קלענער די מחלוקת, זאגט די גמרא אז דו ווילסט קען איך דיר זאגן אפילו אי סבירא לן לולב צריך אגוד, אויב האלסטו טאקע אז לולב צריך אגוד, מען מוז בינדן, כולי עלמא ילפינן לולב מסוכה, האלט יעדער אז ס'דא א קאנעקשאן צווישן לולב מיט סוכה. נאר וואס, דא איז די מחלוקת אביסל אנדערש, והכא בלולב צריך אגוד קמיפלגי, דא איז דא בכלל א שאלה, דארף מיין לולב ווערן געבינדן צו נישט? ובפלוגתא דהני תנאי, ווי זעהן מיר אזא מחלוקת צו מען דארף יא בינדן א לולב צו מען דארף נישט בינדן, הייסט אויב דארף איך נישט בינדן, פאסט נישט צו זאגן תעשה ולא מן העשוי, ווייל איך דארף גארנישט טון, אויב אבער האלט איך אז מען דארף יא בינדן, האלט יעדער איינער פון תעשה ולא מן העשוי. אבער ווי זעה איך אזא מחלוקת צו מוז איך בינדן מיין לולב צו נישט? זאגט די גמרא דתניא, אונז האבן דאס שוין געלערנט, לולב, בין אגוד בין שאינו אגוד כשר. תנא קמא זאגט, א לולב, יא געבינדן, נישט געבינדן איז ער כשר. רבי יהודה אומר אגוד כשר שאינו אגוד פסול. ווענדט זיך, אז ער געבינדן איז ער כשר, נישט געבינדן איז ער פסול. מאי טעמא דרבי יהודה? פארוואס טאקע האלט רבי יהודה א לולב מוז זיין געבינדן? ווייל יליף לקיחה לקיחה מאגודת אזוב. ער לערנט עס ארויס לקיחה לקיחה פון אגודת אזוב. אזוי ווי דארטן ביי פסח ווען מ'האט צוזאמגעבינדן, שטייט דארטן, כתיב הכא ולקחתם לכם ביום הראשון, דא ביי אונז ביי סוכה שטייט ולקחתם לכם ביום הראשון, וכתיב התם ולקחתם אגודת אזוב, מ'דארף צוזאמבינדן די גאנצע זאך, מה להלן אגודה, אזוי ווי דארטן ביי די אגודת אזוב מיינט עס צוזאמגעבינדן, אף כאן אגודה, אזוי אויך דא מיינט עס צוזאמגעבינדן, און פאר דעם זאגט רבי יהודה, ולקחתם לקחתם, אזוי ווי דארט מוז איך בינדן, מוז איך בינדן מיין לולב, און אויב מילא האלט איך אז איך מוז בינדן מיין לולב, אוודאי איז דא א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי, און פאר דעם זאגט רבי אלעזר בר צדוק, איין מינוט, דו האסט אראפגענומען, שכוח, עס האט גארנישט אויפגעטון, ווייל איך האב א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. מה שאין כן ורבנן לית להו לקיחה לקיחה, רבנן האבן נישט געהאלטן פון דעם לקיחה לקיחה, די גזירה שוה האבן זיי נישט געהאט, אויב אזוי קומט אויס מיין לולב מוז נישט ווערן געבינדן, אז די לולב מוז נישט ווערן געבינדן האב איך נישט קיין פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. און פאר דעם זאגט די גמרא, וואס דו האסט געמיינט איז די שאלה דא צו יש דיחוי אצל מצוות צו אין דיחוי אצל מצוות, זאג איך ס'איז בכלל נישט דא די שאלה, די שאלה איז דארטן, האב איך א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי, אדער אויפן לעוועל וויבאלד לערן איך אויס לולב פון סוכות צו נישט, אדער אפילו עס צו זאגן יא מ'לערנט עס, אבער דאס איז נאר אויב איך דארף אנבינדן, קען זיין מיין לולב דארף בכלל נישט ווערן געבינדן, און אפשר דאס איז דא די מחלוקת. און וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן, דאס איז די מחלוקת דא, יש דיחוי אדער אין דיחוי, אויף דעם זאג איך דיר ווייטער תיקו אונז האבן נישט קיין קלארע תירוץ אויף דעם. גייט די גמרא ענדיגן זאגט די גמרא מאן תנא להא דתנו רבנן, אונז האבן דאך אבער געלערנט אז לולב מצוה לאוגדו, ואם לא אגדו כשר. ס'איז א מצוה צו גיין בינדן דעם לולב, אויב האסטו אבער נישט געבינדן איז ער כשר. אויף דעם פרעגט די גמרא מני ווי וועם גייט דאס? אי רבי יהודה, רבי יהודה וואס מען האט דאך יעצט געזאגט כי לא אגדו אמאי כשר, ער האלט דאך לקיחה לקיחה כ'מוז בינדן, סאו ווען דא זאגסטו מיר ס'איז כשר אז דו האסט עס נישט געבינדן, ס'איז א מצוה צו בינדן אבער האסט נישט געמאכט איז כשר, קען נישט זיין רבי יהודה, ווייל רבי יהודה פארלאנגט כ'מוז האבן געבינדן. אי רבנן, אבער אויב לפי רבנן וואס זיי האבן נישט לקיחה לקיחה, מאי מצוה קעביד? מהיכי תיתי ער מאכט א מצוה, אז איך האב נישט לקיחה לקיחה, איז נישט דא קיין מצוה אויך נישט. אבער דא זאגסטו מיר אז ס'איז דא א מצוה, סאו נישט רבי יהודה וואס האלט ס'איז דא א חיוב, נישט רבי מאיר וואס האלט מ'דארף בכלל נישט. דאס הייסט די משנה וואס זאגט מיר דא איז א מצוה, איז לכאורה נישט ווי קיינעם. אויף דעם זאגט די גמרא לעולם רבנן, ומצוה זיי האלטן אויך אז ס'איז א מצוה משום זה קלי ואנוהו, אז שיין מאכן דעם לולב, שיין מאכן די גאנצע ד' מינים, איז ווען איך בינד עס צוזאמען. און פאר דעם זאג איך אז דו האסט עס נישט געמאכט כשר, ווייל איך לערן נישט לקיחה לקיחה, אבער אלס זה קלי ואנוהו, צו שענער מאכן די מצוות, פאר דעם זאלסטו עס יא גיין בינדן און פאר דעם זאלסטו וויסן, איז דאס טאקע א מצוה. א חיוב? ניין קיין חיוב דאס צו טון דאס האסטו נישט.